sanctuary. God is here. God is here. Yes, God, move in this place. Pestan ku no por yega, pero obviamente usa tami ruman. Tami mi ruman, mi ke bira bon. Mi ke Señor intervení. Un ku financieramente kos ta malu malu. Dikon bo ta falta fe obviamente? Bo kere Dios un pos diferencia den bo bida obviamente? Our God is here. Mi ke invita bo obviamente. Esnan ku emocionalmente kos ta malu. Esnan na trabou kos ta malisimo. Esnan den un pos sin salida. E deprimí nan. Esnan sintá na e pool di Bethesda nan, sperando un kambio, pero e kambio no ta biniendo. Oh, esnan destruí, hòrtá, wemeita. Esnan ku tin loke ta bini ku por duna, ma nan ta sinti un bashí, nan no ta kompleto. Bo tin tur loke mundu ki por duna. Pasobra nos ta bira riba e grupo algun bia ku tin outo, kas, propiedat, Título, posishon, enfin outoridat. Bo ta mira kuantu e historia djawe mester sigui un historia kaminda un ofishal ta bai buska Señor. Pasobra final di kuenta, ruman, e bèrdat ta ku nada ku nos tin nos no ta hiba fe djaki. Nos tur ta biba ku un sentensha di morto i nos tur fe dia nos ta separá di Dios tin un bashí ku nada un ta yena. Bendishoná esnan mi ke bisa bo. Ku awe sa ku ora bo tin Cristo bo ta kumplí di bèrdat. Awor tur kos mi tin ora bo tin Cristo awe meinta. Yes Lord! Dios benshiona bo manera esnan siguiendo nos atraves di página di Facebook awe meinta tambe. Kòrda kompartí e mensahe dje awe meinta. Ta bai ta sumamente bendishoná. Bo ke bira bon? E pregunta no ta di mi, no ta di hende, ma e Altísimo, e Todopoderoso. Esun ku por kambia tur sirkunstansia, kalma tormentanan, esun ku a lanta mortonan, esun ku era enfermo trabamenta, bo ke bira bon, Dios ta bendishoná bo obviamente di bèrdat. Nos ta prepará Dios pa tur esnan ku ke yega obviamente, nos na Kaya Kolonel Kai Wen ku numero 30, bin tur hende, un bia mas tur hende ta bon bini aki, no ta ministerio di niun religion partikular, tur hende ta welcome, tur hende. Awe menshi ku bisa bo pasobra Mi intencionnan cu bo na bo bida y un bida abundante di berdad. Oh Lord, I want to bless you. Nos ta bendiciona bo nomber obviamente, oh Dios. Lanta hende, oh be lifted. Abo ki bisa bo, He's gonna lift you up. Oh be lifted, oh be lifted, Lord. Sea halsa obviamente y halsa nos. P'esnan hunto por yega para obviamente. Ta abo bisa, Señor, mi ke bira bon. Saka mi, o Dios, for dje pos aki. Mi ke pa mi matrimonio, mi relashon di pareha, mi noviasgo, ami ku mi frei por bira bon. Señor, mi ke ta un otro hende, mi ke pa mi karakter ta diferente, o Dios. Mi a bin ta destruí mi mes asina tantu, Señor, mi ke bira bon. Señor, mi tin un yu ku a pèrdè kaminda. Tin bia bin pa e sirbishi tambe. Tin un historia, e historia djawe mei ta sigui esun kaminda un hòmber ta binse Hesus pa su sirbidó ku ta malu òf pa su yu ku ta malu. I e ta binse Hesus i na distansha Hesus ta bisa, Bo yu a kura. Ke bin awe mainta pa bo yu ku ta malu, pa bo pareha ku ta malu, pa e e e e enamorado ku ta malu, bo sa ke no ta bon. Anto e mes kisas. E no ta mira e, pero abo Dios ta papia ku ne, no sa ku e no ta tendiendo. Pero abo sa invitashon, bin awe mente, resa pa bo yu, pa bo finansa, bin awe mente, si bo ke ta bon, bo ke purba Dios na prueba awe mente, e ta puntra bo, bo kier bira bon? Kòrda bon Hesus a bisa ku nos lo ta su testigunan. Dios bendishona bo. Pa e grupo ku awe mente no por yega. E kisas nunka bo yama promé, pero bisa, Señor ta ami. Asina ki nomas, o Dios. E bisa misera, e bida miserabel, yen di tristesa, yen di doló, yen di lágrima, yen di sufrimentu, yen di sangramentu, no mas, Señor. Mi ke bira bon, Señor. E matrimonio frustrante aki, o Dios, mi no kere mas. O Señor, mi ke ta bon ku bo, e bida abundante ku mi a hiba un tempu di konosé bo den mi iglesia, kisas mi kere bèk e bida leu for di bo aki, Señor. E bida den chikia di porko aki, Señor. E bida aki alehá di bo sin goso, sin pas, sin alegria, mi no kere mas. Awe bo ke ta kompleto, mi ke invitá bo tambe join nos, nos na Kaya Kolonel Kai Winkel number 30, kore for di Gosiweg bai Marinier Kazerne, promé ku e Marinier Kazerne drenta biña den. Pero e grupo ku a bisa Señor ta mi. Pero bou den un sirkunstansha bo no por yega bo meinta. Yama awor ki mester numbernan tres bia ocho sero un binti. Ocho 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 sero un binti skibi awe meinta òf e number ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. Nos orashon ku awe meinta bo wòrdu skuchá, bo wòrdu tendé. Speshalmente esnan kisas ku ta yama tur siman. Nos ta apresiá bo sema, ma tin bia tin algun hendenan ku tin nesesidat di bisa nos un por drenta. Ke men di duna espasio pa speshal hendenan nobo tambe ku kier drenta awe meinta, ku bisa, Señor, ta mi, ta mi, Señor, mi ke bira bon. Si bo ta sinti ku ta ku bo, Señor ta ministrá awe meinta, pero bo no por yega yama e numero wor aki mes, ocho seis ocho. 88 91 i e number tres bia ocho sero un binti. Kiko bo spera bo mente? Mi ta bina bo djis e e mini e e e meditashon òf e enkurashamentu inisial, e appetizer pa habri bo apetit p'e Palabra di Dios awe meinta. Anto p'e parti aki awe meinta e tema ta bo ke bira bon. Pero e parti ki Señor bisa bo e meinta, e ta yama bo. E ta yama bo. E ta yamando bo. Yes, he's calling you. He's calling you. E ta yama bo. And worship you. Oh, be lifted, Lord. Above all other gods, we lay our crown. Bo appetizer awe mainta pa abri bo apetit pa e palabra di Dios ku bo ta abundante awe mainta. E palabra di Dios ta bay edifiká. E palabra di Dios ta bay inkulká speransa. Pa den e parti aki awe mainta mi ke na bo e meditashon kòrtiku aki. I nan a yega Jeriko. I ora Hesus huntu ku su disipelnan i un multitut grandi tabata sali for di Jeriko, i tabatin un pididó di limosna ku yama Bartimeo, yu di Timeo, sintá kantu di kaminda. Un hòmber siegu pidiendo limosna. Lusnan a paga den su bida, su speransanan a kaba. Un bida miserabel di pidi limosna, di wòrdu insultá. Siegu nifiká e tempu komo si bo ta maldishoná bo ta. Un beggar, un outcast, un ku hende ta konsiderá komo nada, un hende ku ta konsiderá komo maldishoná, un hende di mala suerte den bida. E hòmber aki a tende ku Hesus ta pasa. El a tende ku ta Hesus ta pasa un multa, el a tende un bochincha. E di, el a kuminsá grita, Hesus, Yu di David, tende miserikòrdia. O ruman awe-meinta, ora bo tende ku Hesus ta pasa di bèrdat, e Spiritu di Dios ten tobi ki bisa bo awe-meinta, speshalmente den ministerio aki, ken ku e palabra komun ta, Bo ta drenta, bo ta sinti e sentido di e presencia di Dios. The Holy Spirit is about to move in this place like never He's gonna before. move in this place. The power of God is about to The power of God is gonna power of God is about Oh, to Dios bendiciona bo mente, ruman. Oh, Señor, obviamente, bo ta kla pa un bia mas move. Ora tende ku ta Hesus, el a kuminsá grita, bisa, Hesus, Yu di David, tene miserikòrdia di mi. Awe mainta, bo a tende ku ta Hesus ta kinan? Dal si, hasi tur esfuerso, bo tambe dal bo grita awe mainta. Dal bo grita numero di telefòn tres bia ocho sero un binti, ocho seis ocho ochenta i un. E Bijbel ta bisa, I hendenan a kuminsá rouse mand'é keda ketu. Ma el a grita mas duru ainda, Mi sa kua stèm ta bisa bo no bai, kua stèm ta bisa bo stoi resa, kua stèm ta bisa bo e kos ta pantomina, kua stèm ta blòkia bo di risibí bo milagro e meinta, kua desobediensia. Kua prehuisio, kua pensamentu ta stroba bo awe meinta? Kiko hende ta bisa dje ministerio? Ki hende ta bisa dje lugá òf dje ora di sirbishi ku bo ta pensa no importá? Oh, awe meinta mi ke invitá bo. Hopi hende a rous i mand'é keda ketu. Mi la grita mas duro ainda, awe mainta. Si bo problema ta bisa bo no tin solushon, bo problema ta bisa bo no ta bai sali, stem ta bisa bo bo ta destiná pa frakaso, mi no sa ki stem ta bisa bo awe mainta, ma grita mas duro, reprendé nan awe mainta. I Hesus a tendé i el a para ketu, el a bisa, Yam'é bis'é bin akinan. Bis'é bin. I awe mente mensahe di Señor ta eksaktamente e mesun kos. Bin akinan. Paso akinan ta puntra bo awe meinta, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Bo ke bira bon? Bin i akinan awe meinta. Kaya Conuel ka winkel mo 30. Ministerio Ora di Poder e diferensha di bèrdat e Delta. Bin awe meinta Radio Delta. Yu di David nan a bis'é. Hesus a parla bis'é, Yam'é, bis'é, bin akinan. I nan a yama e hòmber siegu i bis'é, Tene kurashi, pasobra e ta lanta bo. Dus awe-mente nos ta e instrumentonan ku Hesus a bisa, Bis'é bin, pasobra Señor ta bin papia den su bida awe-mente. P'esei mi ke invitá bo bini. Bis'é bin, lanta bo bin awe mainta. Yam'é, bis'é bin akinan. E hòmber tene kurashi, e ta lanta, e ta yama bo. I el a benta su mantel un banda, tur kos ku ta strob'é, su pasado, su historia, no importa kiko hende ta bisa, ken ta pensa, el a bula riba bai seki Hesus. I Hesus ta kontest'é, Kiko bo kier mi hasi pa bo? Yahweh mete mesun pregunta bo ta tende. Bo kiko bo kier mi Bo kier bira bon? E homber ciego bisa Rabini, Rabuni, mi ke bira bon. Mi ke rekoba mi bista. Mi sa kiko abo, ora puntra bo kiko bo kier mi hasi pa bo awe meinta, mi sa kilo bo bis'é. Pero bin den fe awe mente, Jesus ta bisa bo, Bai, bo fe a salba bo, bo fe a restaura bo, bo fe a cambia bo circunstancianan. Ki ta bo, ki a salb'é? Su fe. Pasobra el a tende, el a kere, el a lanta bai. Esei ta fe. Ora Señor hende bin, el a, esei ta fe awe mente. Bo tambe ta challenge bo, abo ku ta cuminsa mira awe mente. Lanta bo bin. Lanta bo bin, abo kai di ki lado, pero lanta bo bin. Mi ke hasi orashon poderoso ku bo awe meinta pa Dios kambia bo sirkunstanshanan. Bo fe a salba bo. I mes ora, wak, ki ta bin promé? El a salba e hòmber. Ke hòmber bira kompleto, salbá di pèrdishon, salbá di miseria, salbá dje bida anterior, e bida di yoramentu, di lamento, di begging, e bida hòrtá, e bida destruí. El a wòrdu salbá di pèrdishon. Di un bida, di un bida miserabel. I despues dje ta rekobrá su bista tambe, anto sigui awor, i e ta sigui Hesus riba e kaminda. Awe mainta e ta sigui Hesus. Awe mainta bin i siguié. P'esei tambe ora su milagro den bo bida, esnan ku Dios a obra, siguié. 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 E otro historia dje momento, ora homber bai, el a bai, Hesus ta topa e homber den tempel. Hende ta sigui Hesus, ke men di, Si el hasi milager pa bo kaba, i bai repará komo e kos ta biniendo bèk. Por ta e chèns ku bo no sigui Hesus. Un hende ku un tempu sigui Hesus, el a kuminsá kaba. Ora mi bini, pero bo bendishon a para na kaminda. Mi ke invitá bo kisas bo a stòp di bai tèmpel, bo a sigui, bo a stòp di sigui Hesus. Hopi bia ora bo stop sigui Hesus e kasi ta bashi diabel ta bin bek ruman. P'esei awe mente hendenan ku un tempu Dios a move den nan. Un tempu Dios a obra den bo pero komo si fuera bo ta perdiendo bo bendishon, perdiendo bo salud. Mi ke invita bo sigui Hesus. Lanta awe meinta. El a sigui Hesus. Dikon sigui tras di Hesus? Pasobra si diabel a un chèns ku bo ruman e ta bin bai bek. Bibia ku shete demonio. Sigui Hesus, sigui bin den templo awe meinta. Sigui konservá bo bendishon, konservá e presensha di Dios. Ku Dios bendishoná bo. Ta mi orashon ku awe meinta boso rospondé na yamada. E ta yama bo, bin. E ta yama bo. Sa awe meinta e puntra bo, Bo kier ta kompleto? Kiko bo ke mi hasi pa bo? I tur loke bo bis'é awe mainta, l'e respondé, ekstendé su man i bo sirkunstansha lo ta diferente. Dios bendishoná bo. Ke palabra ku invitá bo awe mainta, mi ta un dje mandánan, mi ta un dje mensaheronan ku ta bisa bo bin. E ta yama bo, e ta pasobra ami no por hasi milager, mi por kambia bo sirkunstanshanan. Pero mi por ta e instrumento di Dios pa Señor papia na bo menta. Mi ta e instrumento e menta ungí pa Señor pa papia na bo menta. Señor a duna mi e mensahe, mi a bisa e mensahero aki no ta predica di su mes, mi no ta predica hende, ora Dios revela mi kico bisa na su pueblo, esey mi ta papia. Manera apòstel Pablo, nos no bin ku elokuensha humano, ni ku sabiduria di hende, ma revelashon i manifestashon di Spiritu Santu. Amen. Bin den lugá ki sintié, amen. Oh, mi ke invitá bo, no laga e momento pasa bo forbei. No neglishá this is your day. Si bo ta, tur ku ta tende, amen, tin un rason dikon awe bo ta tende. Bo tin un dies minüt òf un kuart di ora, ma bo yama esnan ku mester yama, si ku no por yega. Pawe menta, Señor puntra bo tambe kiko bo kier mi hasi pa bo. Bis'é ki bo kier pa hasi pa bo ora ki. Yama e ruman. Bis'é ku bo kier ta kompleto. Tres bia ocho sero un 20. Bis'é ki bo kier pa Señor hasi den bo yu, den bo finansa, den bo kas, den bo relashon ku Dios na promé lugá. Pasobra Dios ke salba bo na promé lugá, restourá bo relashon kuné na promé lugá. Yam'é awe mainta tres bia ocho sero un 20. Tres bia ocho sero un 20 i tambe e number ocho seis ocho ochenta i ocho no no duda pa yama awe meinta. He's here right now oh Señor awe meinta you gonna do mighty things Lord un bia mas Señor we need you do it Lord haci un bia mas Señor. Do it Lord. Tres bia ocho sera un 20 i e number ocho seis ocho 88 91. Do it Lord. Hacié un bia mas Señor. Bo ta e Dios djayera, e Dios di semper. You are God. Do it again Lord. Oh, prepara bo te awementa, bo ta na caminda caba awementa den fe, e ta yama bo. I si bo tende su yamada, lanta bin caminda e ta awementa. Lo bo bai ta mira, lo bo bai ta tende, lo bo bai ta canta, lo bo bai ta alaba Dios, lo bo bai ta bisa, Señor a bishita mi, Señor a restaura mi, El a salba mi. El a duna mi e bida kompleto bek, el a yena mi. E pregunta ta, bo ke bira bon awe mainta? Come. Dios bendiciona bo awe mainta. You've got times and seasons in your hands. You called for light out of darkness. You don't need a man to be the God you are. But you have chosen to call me your own. Oh, you are From beginning to to the end. There's no place for argument. Oh, you are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by menshoná bo eens bo si plan pa di bèrdat eksperenshá bo. Mi ta skucha e pregunta di Hesus, Bo kier ta kompleto? Bo ke bira bon? Bo ke mira Dios restourá bo homber? Duna bo bek bo bista, bo soñonan, bo salú, bo yunan, bo relashon ku Dios. Bo ke Dios yena e bashí ei ku nada otro no yena. Bo ke mira bo ke kana den bo yamada selestial. Mi ke invitá bo e meinta. E pregunta ei bo Señor lo puntra bo e meinta, bo ke bira bon? Bo ke bira bon? Kiko bo ke mi hasi pa lanta den fe bo bira bo meinta? Kaya Kolonel Carwin ku mi 30 minuut ora for di Josué pa Maria Kazerne. Promé ku Maria Kazerne drenta dia den a man drechi. Bin di Ministerio di Poder awe mi eksperensiá poder di Dios. Un bia nos bini algun minuut tambe ku number tres bia ocho seis un binti nos un resa poderoso dentro di awe. Di number ocho seis ocho 88 91. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days. Ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none yeah, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now, say you are Elohim, yeah. E ta yamabel, nada strobabel meinta. Significa ora e yamabel, significa cancela otro plan. There's a release of the supernatural power right now. Silencia otro voz tan ku ta bisa bo ku ta rous bo bisa bo no bai. Nada no ta pasa, se perde bo tempo. Elohim. Bin experiencia e mainta poder di Dios. Tur stem ku ta descouragea bo, desanima bo. Pa bo mira e maraviya nan, mira e milagro nan, e obra di Dios den bo bida. Tin bo tin di reprende nan. Tin bo tin di ignora nan. Lanta ku bo kama we mainta bula riba bo bin. Nos a dice instrumento nan, pero awe Señor bisa bo ami ta bes diferencia den bo bida. E ta bai repeti su hazaña den bo bida we mainta. Bo ta kere esaki? Si di berdad bo ta kere bo tin fe we mainta, mi ta yama bo pone bo fe na prueba. Dios ta recompensa esnan ku buske. E hombre ku e tende ku ta Jesus, el a kere ku ta Jesus, el a kuminsa grita. Señor viene bin. Ma ora ku Dios bo fe a salba bo di como el a kere ku Jesus por salb'é. I e ora nan ku e bin, el a lanta bin apesar di tur sirkunstansia. Awe men e fe na e Dios ta rekompensá. E fe ku bisa mi ta bai, no importa kiko hende bisa. Mi ta bai pasobra mi tin e konvikshon ku si Hesus, mi topa Hesus e ta kambia mi sirkunstansha nuevamente. Mi ke invitá bo nuevamente un biaha mas na Ministerio Ora di Poder kaminda tur hende ta bon bini na un orario kaminda tur hende a kustumbrá bai kualke iglesia ke mi no importa bo background nuevamente. Nos ta ei pa prediká e evangelio di salbashon, e poder di Dios pa transformá. Pa restaurá. Oh, Tata, mi ta alabá Bo bo meinta, pa Bo Palabra. Pa sirbishi bendishonal, Bo danki pa e unshon ku ta riba e lugá aki bo meinta, Señor. Yes, God. E Dios poderoso ta bay move bay mente. Pas pensalo e mente, e dos tumbanan ku tin un 10 minuut mas, 3 bia 8 ser un 20, pero tambe number 8 6 8. No laga bo nomber keda fowe, abo ku no por yega bisa Señor ta ami mi ke bira bo. Ta mi, o Dios, mi ke bo hasi esaki pa mi. Yama tres bia ocho sero un binti i partikularmente tambe ocho seis ocho, ochenta i ocho nobenta i un. Nos ta pasa pensá logamente. Attendeth my way. When sorrows like sea billows roll, whatever my Lord thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. My sin know the bliss of His glorious thought. My sin not in part, but the whole. It was nailed to his cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. It is well. Let me say. With my soul. Oh, it is well. It is well. It is well with my soul. It is well. Sing with me now, say. With my